arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber no skin Razer sesi çıkartmayı göstereceğim. Başlayalım. İlk önce bir yazı yazalım şöyle hemen. Mesela yazdım. Gördüğünüz gibi yazmış o. Bari ben de merak ettim. Bir gireyim bakayım. Evet. Böyle şeyler var. Peki biz bu sesi nasıl çıkartacağız? Ayrıntılı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Göz gibi benim burada var zaten. Ben sileyim ilk önce. Programı kapatalım şöyle. Exit istiyoruz. Ve neden? Şimdi bir daha deneyelim. Tamam. Şimdi yapımını göstereyim. İlk önce aşağıda verdiğim linkler indiriyorsunuz. Ve açıyorsunuz. 2 tane dosya çıktı. Bunların ikisini de masa üstüne atıyorsunuz. Ve bunu sağ tıklayıp KSMN'de sağ tıklayıp klasörde çıkart diyoruz ve çıkartıyoruz. Artık bunu silebiliriz. Ama odunu silmiyoruz. Şimdi bunun içine girip sağ tıklayıp bir klasör oluşturuyoruz. Adını da Razer Sound yapıyoruz. Sound. Ya fark etmez, istediğinizi yapın. Sonra bunun içine odur dosyasını atıyoruz. İsmini değiştirmiyoruz ve bunu açıyoruz. Açılmazsa sağ altta bir tane işaret var. Buna tıkın. Göz gibi. Göz gibi mouse'umuzdan böyle ses çıkıyor. Şimdi üçüncü şey no sound yapıyoruz ve bunların hepsini other yapıyoruz. Yapalım. Yaptıktan sonra minimize diyoruz. Minimize diye bir şey var. Ve Google'a girin. Diye bir şey yazın mesela. Fark etmez. Mouse sesini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mouse sesi de 3. oluyor. Gördünüz mü? Ben ona sound yapacağım ama ben bunu istediğinizde yapabilirsiniz. Exit diyerek de çıkıp yeniden de buna basarak açabilirsiniz. Basalım şöyle. Evet. Gördünüz mü? Yeniden açtık. Gördünüz. Geri de kapatabiliriz. Çok basit bir yöntem arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.